Na moun, na pa pèrsone. Momon la arivé, rouv baro. Koman i lé ? Lé la ou mèm, koi fé manz langous zordi, mi èspèr. Akoz, pa tou lé zour la fèt sinoi ? Ah, mon zanfan, ou égzazèr, nou la zamé été rish. Ou koné koman pépé èk moin la marié ? Rakont ali. Ah sa, mon zistoir préféré. In zour la fèt, moin la gingn in zoli ti koshon roz. Èk sa, i gingn fé in bon ti kari. Mé zot i koné mi èm pa ditou Joséfine. Moin la vann ti koshon la, é moin la ashèt in rob marié. Lé bien zoli tousala, mé i manz langous, i manz pa.